Bondia ba maluk sira hotu, rona-na'in, ho mós haree-na'in sira, husi GMN, iha ita-nia rai-laran, ho mós iha fatin ne'ebé maka iha asesu ba GMN, ho mós ba maluk sira ne'ebé iha Rádiu Nasionál FM. Hamutuk fali ho ha'u, Padre Domingos Soares, iha programa Haburas Vida Espirituál. Hodi ko'alia hamutuk kona-ba Evanjellu domingu 29 ninian tempu komún. Iha domingu hirak ikus ne'e mai, liu tiha festa Asunsaun, ita hateke fila fali ba ita-nia an, hodi prepara ita-nia an ba festa Jesus Liurai ninian. Entaun, ita tenke hateke fali ba krús, ne'e mak iha tema sentrál fulan Setembru ninian. Iha fatin barak ne'ebé mak halo hanoin kona-ba fulan Setembru hanesan fulan Bíblia ninian. Maibé festa boot ne'ebé mak ita hala'o iha festa iha fulan Setembru maka festa Exaltação da Cruz. Hateke fali ba krús, hodi ita prepara an didi'ak ba festa boot ne'ebé mak Maromak sei fó ba ita, mak bainhira ita tama iha lalehan, maibé tenke liu husi loron justisa ninian, mak festa Kristu Liurai ninian. Ne'ebé domingu hirak ne'e nia laran ita ho evanjellu sira, liturjia ajuda ita atu prepara didi'ak ita-nia an. Ko'alia kona-ba oportunidade ne'ebé Maromak fó ba ita atu bele prepara ita-nia an. Ne'ebé husu mós ita-nia desizaun hakarak ka lakohi tama iha Maromak ninia servisu, ida-ne'e servisu atu ita manán ita-nia klamar ne'e. I Maromak fó forsa ba ita liuhusi festa. Domingu kotuk ita rona kona-ba festa. Ita-nia moris mai iha rai ne'e hanesan ona festa ida bainhira ita hamutuk ho Maromak, i festa ne'e sei sai rohan-laek bainhira ita tama iha lalehan. Entaun, ita-nia moris sei festa loroloron, festa domingu-domingu, maka festa Eukaristia. Ne'ebé hanesan mós sinál justisa. Aman, inan tenke fó han-oan, tenke halo festa ba oan sira. Entaun maka husi domingu kotuk nian, ita hakat ba domingu oin, domingu 29, ne'ebé ko'alia kona-ba fó ba César buat ne'ebé César nian, fó ba Maromak buat ne'ebé Maromak nian. Ne'e hasai husi Evanjellu São Mateus ninian, ne'ebé maka ko'alia, ne'ebé maka dehan nune'e: Iha tempu ne'ebá, farizeu sira halibur an hamutuk hodi futu lia oinsá sira bele kaer nia iha liafuan ruma. Sira haruka sira-nia eskolante sira hamutuk ho herodianu sira atu dehan ba nia: Mestre, ami hatene katak ita ko'alia lia-loos. Ita hanorin Maromak nia dalan ho lia-loos. La ta'uk ema ida, basá ita la fihir ema. Ne'e duni dehan mai ami, ita hanoin oinsá, bele selu impostu ba César ka lae? Tan hatene sira-nia laran aat, Jesus hatán: Laran makerek sira-ne'e, tansá imi hakarak babeur ha'u? Hatudu osan impostu nian mai. Sira hatudu denáriu ida ba nia. Nia husu: Ilas ho buat hakerek ne'e sé nian? Sira hatán: César nian. Ho ne'e Jesus dehan ba sira: Ne'e duni imi fó ba César buat ne'ebé César nian, no fó ba Maromak buat ne'ebé Maromak nian. Rona tiha ne'e, sira hakfodak, hafoin sira la'o tiha. Ne'e mak lia Maksoin ba ita-nia, ba semana 29 tempu komún ninian, atu ita hala'o ita-nia moris, hodi bele reflete, hodi prepara an didi'ak ba festa Jesus Liurai ninian. Fó ba César buat ne'ebé César nian, fó ba Maromak buat ne'ebé Maromak nian. Maromak halo ita moris ba ksolok, festa. Maibé bainhira ita la'o tuir planu Maromak ninian. Planu Maromak ninian mak ida-ne'ebé, nia halo ita ba ksolok, nia halo ita moris tuir nia ilas no lalatak atu ukun. Entaun mak iha ita-nia ukun ida-ne'e, maka ita hala'o knaar ida be fó ba Maromak buat ne'ebé Maromak nian, fó ba César buat ne'ebé César nian. La'ós atu haketak rai ho lalehan, vida espirituál ho vida rai ne'e ninian. Maibé oinsá ita bele kolabora. Tanba ita-nia moris ne'ebé mak tenke hala'o iha, hanesan São Bernardo dehan, ora et labora. Ora katak bainhira ita haka'as ita-nia an atu moris hamutuk ho Maromak. Sai na'in-lulik no profeta. Moris tuir Maromak nia ilas, no moris tuir Maromak ninia lalatak. Maibé tuirmai ita tenke moris hodi lori buat hotu-hotu fila fali ba Maromak, ukun. Ita sei hatán fila fali iha Maromak, bainhira ita ukun loloos. Bainhira Maromak hakiak tiha Adão ho Eva, fó ba sira atu ukun paraízu. Katak halibur buat hotu-hotu ne'ebé mak Maromak hakiak husi loron ida to'o loron lima, entrega iha ema nia liman, Adão ho Eva nia liman, atu lori fila fali ba Maromak. Hodi ho lei ida ne'ebé dehan, ai-fuan to'os laran tomak imi bele han, maibé to'os klaran labele. Entaun iha ne'e maka harii ona liafuan ne'ebé maka fó ba César buat ne'ebé César nian, fó ba Maromak buat ne'ebé Maromak nian. Ita halulik ita-nia an husi domin nia laran, husi karidade nia laran, imi sei hadomi malu nu'udar ha'u hadomi imi, ikus mai ita bá sai masin ho naroman ba mundu. Ne'ebé maka Maromak hakiak ba ita, maibé atu ita hahi'i Maromak husi kriasaun tomak. Amu Papa Francisco ko'alia kona-ba Laudato Si. Katak husi buat hotu-hotu ne'ebé Maromak fó ba ita, ita atu hahi'i hana'i nafatin Maromak. Ita-nia domin ba Maromak, hodi agradese Maromak tanba buat di'ak hotu ne'ebé Maromak fó ba ita, atu ita hodi fila fali ba, lori fila fali ba nia. Ne'e duni ita-nia knaar nu'udar ema sarani, ita sei hanoin nafatin iha vizita Amu Papa São João Paulo II nian mai ita, foin halo iha loron 12 fulan Outubru ninian, ne'ebé Amu Papa mai to'o iha ita, ne'ebé hameno hela ba ita timoroan sira. Imi mak masin rai ne'e nian, imi mak mundu, imi mak naroman mundu ne'e nian. Sai masin ho naroman ba Timor-Leste. Maibé ne'e hotu, ne'e mak Maromak ninia hakarak atu ita bele hala'o didi'ak ita-nia moris ho ksolok iha mundu ida-ne'e, maibé ho forsa ne'ebé Maromak fó nafatin ba ita. Hanesan ohin dehan tiha ona, justisa ne'ebé aman ho inan ida iha ba oan sira, mak halo oan sira moris hakmatek, moris kontente. Ida-ne'e Maromak ninia justisa ba ita maka Eukaristia. Nia husu ba ita atu sai masin ho naroman, la'ós husu de'it. Maibé tanba husi Eukaristia, ita bele sai kristaun eukarístiku. Atu harii sidade rai ne'e ninian, hodi sidade fila ba Maromak. Ora et labora. Hamutuk ho Maromak, atu ita bele halo mundu ida-ne'e sai furak liután, di'ak liután, hanesan Papa São João Paulo II dehan, mundu ne'e atu bele hala'o ninia moris iha sivilizasaun domin ninian. I hanesan Papa Francisco foin fó sai ninia ensíklika Fratelli Tutti. Atu oinsá husi Eukaristia ne'e duni, ita sai kristaun eukarístiku, atu bele lori mundu ne'e fila fali ba Maromak. Ne'e la'ós buat kmaan, buat ne'ebé todan, maibé buat ne'ebé furak tebetebes, tanba Maromak ne'ebé tau husi Maromak ninia justisa ba ita, nia halo ita atu bele kontinua ninia knaar husi mundu ida-ne'e. Dala barak ita hakarak haketak Estadu ho relijiaun. Dehan buat ne'ebé Maromak ninian ketak, buat ne'ebé mundu ninian ka César ninian ketak. Knaar mak ketak, maibé ita ema ida de'it. Ema ne'ebé mak simu knaar husi Maromak atu halulik sasán tomak iha mundu ninian, ida-ne'e ita mak tama iha sosiedade nia laran. Ne'e duni hala'o ita-nia knaar hanesan ba atu halulik mundu ida-ne'e. Iha ita-nia servisu, hanesan ema baibain, agrikultór, ou hanesan ema baibain, estudante ka ou governante, ita tenke hanoin nafatin katak ne'e misaun ida ne'ebé ita simu para atu bele lori ba Maromak, la'ós atu haketak. Maibé kumpre didi'ak ita-nia knaar. Ó bá iha igreja, ó bá simu sakramentu sira, liuliu Eukaristia, ó fila ba mundu atu halulik mundu ne'e. Hadau mundu ida-ne'e husi diabu nia liman laran, atu lori mundu ne'e fila fali ba Maromak. Ida-ne'e mak hala'o ita-nia knaar be Maromak dehan ukun. Hala'o knaar ukun ninian, harii sidade, mundu ne'e iha justisa, iha domin, pás, atu ema hotu-hotu bele haksolok. Di'ak maluk sira, ne'e mak ita-nia reflesaun ba domingu ida 29 ninian, hodi hanoin nafatin katak buat hotu-hotu Maromak tau iha ita-nia liman, atu loron ida lori fila fali ba Maromak, hodi Maromak dehan ba ita atan di'ak, ó hala'o buat loloos, oras ne'e ó mai deskansa nafatin. Domingu kmanek ba maluk sira hotu, ho Maromak nia bensaun ba maluk ida-idak, ba família, no ba hotu-hotu.